Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke-13 dalam kuarter satu 2022. Begulai enggau aku, Marvalina, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian, udah nya kitai deka ninga berita misyen iya ke dibacha oleh Saudari Sonia. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Jogery Gelu dalam pelajar Sekolah Sabat. Batang berita misyen Sabat tu iya nya peluang penudi ungkup Allah Taala. Dua iti Sabat ke lalu, kitai udah ninga ke cherita Allah Taala nulung Charmaine belajar bebasaka indai iya. Sehari tu, kitai deka ninga bakani iya nyerahka ati iya ngagai Jesus. Aku nyakap Allah Taala enggau siti sampi ke keras. Tuhan, aku meri Nuan peluang ti penudi pia ku sampi aku, aku udah enggau orang ba mayuh atur gereja tang siti pen nadai meh ngubah pengidup aku. Aku majak labuh ari nya nama tuju agi. Engka lebih manah diau ba baruh aja ari ke ngangkatka diri udah nya lalu bepulai mansang ngagai nuan. Dua minggu ti deka datai aku deka chuti laban aku deka keluar ari rumah, aku deka ngulu latih Bup Kudus, Tuhan, tu meh peluang nuan ti penudi. Enti tu enda mujur, aku besemaya enggau nuan, nuan deka lenyau aku belamaya. Aku besai ba ruang bilik Seventh-day Adventist ba Malaysia. Aku nurunka gereja lalu ngambi ba atur pengawa gereja kenyau ari aku agi mit. Tang aku nadai pengelantang ba sebarang pekara rohani. Aku rindu bepangan enggau laki ke ukai Kristian dalam pengelama lapan tahun. Aku rinduka pengawa aku nyadi pengajar muzik ba sekula. entarabansa. Tang aku nadai pengelantang lalu aku bersampi sereta ngulu latih Bup Kudus ke diatur gereja. Dalam timpuh dua minggu aku belajarka pasal rumah sembayang. Aku nadai nemu utai pasal rumah sembayang. Pengidup aku ukai bebacha Bup Kudus, nurunka gereja nya semuti rutin pengidup aja. Bala anggota gereja ngajar aku chara bakani nyadi orang Adventist, tang aku nadai kaul ti rapit enggau Allah Taala. Dalam latih tu, aku macha Yezikel 37 ayat 45 ke madah, Ku Tuhan bejaku, Benabi nuan ngagai rangkah tulang tu. Asuh rangkah tulang tu mendingka jaku Tuhan. Padahka ngagai sida, Aku Tuhan Allah Taala nyebut tu ngagai sida, Aku deka meri kita seput, lalu kita deka idup baru. Utai ke dipelajar aku ari genera pasal tulang ti rangkai tu iya nya, ubah ti bendar deka nyadi ari ti mendingka jaku Allah Taala enggau Roh Kudus ti nyadi seput iya. Aku deka bempu kaul ti terus sereta rapit enggau Allah Taala, bekungsi dalam sampi sereta enda putus-puntus minta Roh Kudus. Lebuh ti belajarka Rumah Semayang, aku belajar ka pengerindu Allah Taala ti sanggup berkorban. Aku belajar ka Iya ti ngembuan kuasa ngampun semua dosa aku sereta pengerindu Iya ti deka begulai enggau aku belama iya. Pengerindu Allah Taala udah mungkur pengidup aku ke puang sereta pechah belah enggau penuh. Aku nyerahka pengidup aku ngagai Jesus, lalu Iya berengkah gawa ba pengidup aku. Sebengkah pekara ke enda disadang aku nyadi lebuh ti gawa nyadi pengajar muzik ngagai bala nembiak ke berumur lima ngagai enam tahun. Ba sekolah tu, aku diasuh nyapurka utai dunya ngagai pelajar muzik ke diajar aku. Hari siti, aku ngajar bala nembiak ka chara mending sida diasuh nyemaka ke bunyi ke dinga di sida enggau gambar ke dipandaka aku. Lebuh tu, aku berasai tekenyit laban dua eko nembiak aku ke pandai iya nya Ethan enggau Lucas enggai enggau. Seduai nutup pending sereta enggai belagu enggau kami pasal rumah berantu. Ba ujung kelas kami sehari tu, aku lalu nganu seduai. Nama hal seduai sehari tu? pia ku aku nanya. Nama kebuah seduai enda gereja utai ke diasuh kereja seduai? Ethan lalu nguing ngagai aku, Aku orang Kristian. Aku enda tau mendingka nya. Dua iko nembiak nya lalu labuh ai mata. Lukas ngalih ngagai aku lalu nganggut kepala iya enggau berbendar. Tu meh jako anu ti pengabis besai ba pengidup aku. Allah Taala bejako enggau aku ari nembiak mit dua iko nya. Nama kebuah aku ngajar utai ke jai ngagai bala nembiak? Pia ko aku berunding kediri. Ba chuti dua minggu ke nangkanka nya, aku datai baru ngagai Sekolah Bup Kudus, lalu maya tu kami belajarka Daniel enggau tiga iku kaling iya ke mutuska runding deka taluk ngagai Allah Taala ba mua Raja Nebukadnesar. Aku agi ingatka Ethan seduai Lukas ke mutuska diri taluk ngagai Tuhan ba mua aku. Nya alai aku ngansakka Tuhan deka ke aku ngetu ari pengawa aku tu tang aku enda ulih ngereja tu ari pengering aku empu. Ari nya aku lalu nusi ngagai pengering sekolah Bup Kudus pasal cherita aku. Nuan bisi saksi ti kering bendar pia ko iya, tang enda disambung enggau kereja. Lebuh maya nya. Allah Taala bejako enggau aku ari bup Penunggu Pagi ke dibacha aku. Aku macha bup Christ's Object Lessons ke ditulis Ellen G. White, Lebuh jako kangau ari Roh Kudus datai ba ati, Penyelamat kitai bepenggai bendar ke saut ke nadai betangguh ke nya. Lebuh kangau nya datai, alah gawa ba kebun anggur aku. Anang nulak. Sehari tu, enti kitai ninga nyawa iya, anang ngasuh ati kitai kih. Hebrew 4 ayat 7. Enda selamat enti penaluk ditangguh, nuan engka nadai ninga ke kangau nya agi. Ellen G. White, Christ's Object Lessons, lambar 287. Enggau ati ti penuh diserah ngagai Tuhan, aku ulih nulis surat madahka diri ngentu gawa. Aku lalu pulai ngagai Sekolah Bup Kudus dalam kandang lima bulan nangkanka nya, tang dalam Ati aku bisi perang entara peneka Allah Taala enggau peneka aku empu. Ngelama tu aku bulih duit ke mayuh agi ari pengawa aku ti ngajar, lalu diatu bakani aku idup nadai beduit. Aku nyau alah laban runding ti deka idup ngati kediri. Udah nya, aku tetemuka kereja ke besai agi gaji ari ke dulu. Tang kereja tu ngasuh aku kadang-kadang gawa lebuh Hari Sabat. Lebuh aku minta penemu ari siku pastor ba Sekulah Bup Kudus, iya nyengkang amat madah, Nuan baru lepas ari pengawa nuan ke dulu. Nama kebuah nuan deka masuk baru? Bakani kati pen pemesai perang ke ditungga aku, Allah Taala lebih besai agi, Iya enda ngemendarka aku bertungga enggau penguji ke enda ulih alah ke aku ari tulung Iya. Ba minit ti penudi Allah Taala lalu muka ke aku pintu ke enda disandang. Aku diberi pengawa nyadi pengajar tadika ba Sekolah Misi Entara Adventist Korat Thailand. Aku alit amat ati ke timpuh iya. Udah nya, baru aku ingat ke jako iya. Ku Tuhan bejako, Runding aku enda baka runding kita, lalu jalai aku enda baka jalai kita. Baka langit ti tinggi ari atas tanah, Baka nya meh jalai enggau runding aku tinggi agi ari jalai enggau runding kita. Isaiah 55 ayat 8 hingga 9. Allah Taala endang manah. Iya udah nyaut sampi aku ke alai aku agi majak ngajar pasal muzik. Lepas dua tahun aku nyadi pengajar tadika, aku lalu nyadi pengarah opis muzik ba sekolah mission. Aku nadai kala ngansaika pengelantang enggau pengaga ati ti penuh baka tu. Allah Taala udah mujur bulih ati aku lalu diatu endang nyadi ke pengeran ati aku deka mai orang ti lenyau datai ngagai pengerindu Iya ti manah. Terima kasih ke pemeri Sabat ti ke-13 tiga tahun ke lalu laban nya udah dikena nulung sekolah ke alai Charmaine ngajar. Sekolah tu udah ditangkir besai agi nyadi sekolah tinggi, nya alai kelas-kelas ke baru enggau rumah baru digaga. Sehari tu kitai deka ngelumuka pemeri ba Sabat ke-13 lalu ngena nya ngerembaika Injil ngagai Divisi Asia Pasifik Selatan. Terima kasih ke pemeri Sabat ke-13 kita ke diberi enggau ati ti nelap. Selamat Hari Sabat. Selamat betemu baru kitai ba pelajaran Sekula Sabat ke minggu tu. Nyadi aku deka mai kitai ngelansa pelajaran Sekula Sabat iya ke Sabat ke 13 ke kuarter tu iya nya kuarter iya ke satu Sabat iya ke 13. Empai kitai ngelansa pelajar Sekula Sabat kitai ke minggu tu aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega terima kasih laban nuan udah meri kami Pemanah meri kami penemu ngambika kami ulih. Berandau enggau silik agi ngenangka pelajar Sekula Sabat kami iya ke minggu tu. Terima kasih Allah Taala, alam nama Jesus kami besampi. Amin. Terima kasih menyadi alam Tuhan laban kita enggau aku ngelansa ke pelajaran Sekula Sabat kitai iya ke ba Sabat ke 13 kuarter iya ke terubah alam taun 2022 tu. Nyadi menyadi alam Tuhan, batang pelajar kitai iya ke minggu tu iya nya majak rindu ke diri menyadi alam alam Kristus. Nyadi tu batang ajar tu tadi diambi kitai alam buku iya nya buku Hebrew bagi 13 ayat 1 sama mega iya nya munyi tu. Majak rindu ke diri menyadi dalam Kristus. Nyadi bala menyadi alam Tuhan, bekeni kitai rindu enggau bala menyadi kitai, lalu kitai rindu ke Kristus ba alam pengidup kitai. Nya alai ba batang pelajar kitai iya ke minggu tu iya nya ayat iya nya ba alam Hebrew bagi 13 ayat 1 tadi iya nya madah iya keterubah iya nya Nama kebuah kitai tu patut rindu enggau diri menyadi? Nama kebuah kitai patut rindu enggau Kristus? Ketegal kitai tu iya nya anak Allah Taala. Ketegal kitai tu anak raja ba alam pengidup kitai. Laban imam besai kitai iya nya orang ke ngakim kitai iya nya Yesus empu ba alam pengidup. Nyadi menyadi alam Tuhan, bekeni kitai deka rindu, bekeni kitai deka ngatur pengidup kitai. Iya nya kaul kitai enggau Allah Taala enda tau enda diaduka enggau manah agi. Laban ari nya tadi iya nya mai kitai sama-sama nyadi nembiak Allah Taala ke ngembuanka pengerindu, ngembuanka pemanah alam pengidup kitai. Ari ni pengawa tu manah? Iya nya kitai ngelawaka orang, kitai meri pemakai ngagai orang, kitai meri chuntuh teladan iya ke manah ngagai orang ba dunya tu. Ukai semina ba mulut aja, ukai semina jaku aja, tang ari pengidup ulah gaya kitai lalu kitai meri enggau ati ti gaga. Ari nya menyadi alam Tuhan iya nya kitai enda tau enda nama ku kitai nya ngintu bala nembiak Allah Taala. Enti semina jaku aja, kadang-kadang kitai orang madah ngagai kitai ooh jaku aja. Tang pengawa kitai enda digaga. Tang ditu iya madah ngagai kitai iya nya kitai patut ngintu nembiak. Ngintu nembiak hari ni kitai ngelawa orang ba sepitar. Enti bala kaban belayan kitai orang bukai tau ngelawa iya ba ba rumah jil, rumah pasung tauka ba endur bukai. Laban nama kebuah? Laban ba alam pengidup kitai, kitai tu tadi uhh iya nya segi mela bala anak Allah Taala ba alam pengidup kitai. Enti kitai meda ba keterubah orang Kristian suba bala sida nya mindah ari siti endur ngagai siti endur. Nama kebuah? Laban kitai ngerekaika jaku Allah Taala ba serata menua. Ukai reti iya nya kitai diau ba siti endur lalu dia kitai nyadi orang Kristian. Enda. Tang kitai kunsi dini endur kitai gawa, dini endur kitai kereja, dini endur kitai mindah tu semua nya tadi kitai deka ngerembaika jaku Allah Taala ba alam ba alam pengidup kitai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, ari tu kitai patut berunding ba alam pengidup kitai bekeni kitai melaka orang bukai. Baka ni kitai mela orang iya ke enda ditemu kitai ba alam pengidup? Laban siti jerita ba alam Bup Kudus iya nya kelalu manah ungkup kitai meda iya nya baka ni Abraham enggau Sarah mela melaikat iya ke tiga iku. Iya ke enda ditemu iya nya melaikat, tang ujung iya nya sigi temu iya. Tang keterubah iya nya, iya nya mela melaikat. Nyadi baka nya bala menyadi alam Tuhan. Kita enggau aku ukai kitai nemu orang. Lebih agi orang temuai iya ke dipeda kitai tauka orang iya ke enda dikelalaka kitai. Kitai patut melaka orang tu tadi enggau pengabis ati ba alam pengidup kitai. Anang kitai mina mela bala diri menyadi orang dikelalaka kitai ba alam pengidup. Tang orang iya ke ditemu kitai ba pasar ba dini endur enti bala sida nya nguna bantu tulung kitai kitai patut nulung ke bala sida nya ba alam pengidup. Ari nya bala menyadi alam Tuhan tu ngambika kaul kitai enggau bala orang bukai enggau bala mensia iya ke ngelingi kitai meda kitai tu tadi bisi ngembuanka pengidup ti manah ngembuanka. Penyayau penyinu ba Allah Taala ba alam pengidup. Nyadi ari nya kitai berengkah ke pengangkun enggau pengawa kamah. Nyadi enti kitai udah rindu ke Allah Taala, enti kitai udah ngereja pengawa Allah Taala, penyai nadai digaga ke kitai. Lebih agi pengawa ke kamah. Laban kitai tu tadi bala menyadi alam Tuhan, Allah Taala meri kitai nama? Bini siku, laki siku. Ari ni chuntuh teladan iya nya? Ari kitai meda Adam enggau Awa. Nadai Allah Taala ngaga Adam dua iku tauka Awa dua iku. Siku-siku aja. Reti iya nya, kitai tu anang ngamahka ruang bilik kitai, anang ke ngamah pangking kitai. Kitai tu patut Senurut kitai tu patut sama-sama taluk ke bini laki kitai empu ba alam pengidup. Laban Allah Taala segi utai iya ke diberkat iya nya, iya nya pengidup ruang bilik iya ke manah ba alam pengidup kitai. Anang kitai ngereja ke pengawa kamah, ngereja pengawa jai ba alam pengidup kitai laban nama kebuah? Laban nya utai ke ngasuh kitai labuh ari pengarap ba alam pengidup kitai. Nya iya ke mai kitai labuh alam pengerindu kitai enggau Allah Taala. Lebih agi ukai semina pengawa kamah, tang kitai iya ke angkun ke duit, reta tengkira nya pen mai kitai labuh. Laban nama kebuah? Laban ari nya kitai surut ari pengarap, laban nya kitai tendur ari pengarap, laban nya tadi mai kitai jauh ari Allah Taala. Laban nama kebuah? Laban kitai rindu angkun ke reta tengkira dunya tu tadi datai ke kitai nadai hari, nadai timbuh uhh kitai begaul enggau Allah Taala. Datai ke kitai nadai macha Bup Kudus. Kitai nadai ga macha pelajaran sekula Sabat, buku-buku rohani bukai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan kitai patut nama? Rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati. Kitai patut ngengkahka Allah Taala dulu ba alam pengidup kitai. Kitai patut meri timpuh, meri awak, awakka iya nya tadi chukup ungkup kitai ngaturka pengawa kitai kaul kitai enggau Allah Taala ba dunya tu. Bala menyadi alam Tuhan, kingatka bala tuai kitai mega. Bala tuai kitai ba opis misen, ba union, ba division, ba general conference, anang kitai semina besampi aja ungkup diri empu, ungkup diri sebilik, ungkup gerija kitai empu aja ba menua siti-siti enda, tang kitai patut besampika bala tuai kitai. Kitai besampi ke bala pastor kitai, bala tuai-tuai pengiring gerija kitai, awakka bala sida nya taluk ke Allah Taala, awakka bala sida nya tu tadi angkun ke pengidup iya, awakka bala sida tu tadi nadai ngereja pengawa dunya. Laban kitai mensia amat pen kitai bala menyadi alam Tuhan ngereja pengawa Allah Taala, tang penguji Sitan nadai iya milih siapa-siapa. Ari nya tadi, kitai patut nyukung pengawa pengiring kitai ba gerija, ba misyen, ba union ngambika bala sida nya taluk, ngambika bala sida nya kering agi, ngambika bala sida nya kih agi ngerekaika pengawa Allah Taala ba dunya tu. Nya patut diperunding kitai. Laban Sitan tu tadi chemburu laban Sitan tu tadi enggai iya meda kitai tu ngereja pengawa Allah Taala. Laban iya rindu meda kitai tu nitih iya, rindu meda kitai tu labuh alam pengarap ba pengidup kitai. Tang Allah Taala chukup manah awakka kitai sama besaup, awakka kitai ngengkahka Jesus dulu ba alam pengidup kitai. Laban nama kebuah? Laban Jesus nya meh gembala pengiring bedus. Ngintu bedus nyadi enti Jesus nya nyadi chuntuh teladan kitai, kitai pen patut meda bala pengiring misyen kitai, union kitai, division kitai, GC kitai lebih agi ga pengawa gerija, pegawai gerija iya ke udah dituduh megai pengawa iya ke taun 2022 tauka taun 2023 Awakka bala sida nya mansang, awakka bala sida nya taluk agi, awakka bala sida nya kih agi ngaduka pengawa gerija ba alam pengidup sida. Ari nya bala menyadi alam Tuhan, awakka kitai nama? Bejaga-jaga ari mayuh macham ajar iya ke nyelai. Laban ba dunya kemaya hari diatu enti kitai meda mayuh amat Ajar iya ke nyelai suba iya ke enda ulih dikereja diatu ulih. Baka semak jaku, laki enggau laki tau kawin, indu enggau indu tau kawin. Suba nadai iya nya dikereja ba ba Allah Taala maya Allah Taala ngaga Adam seduai Hawa. Tang bekejang ari kitai meda cherita ari Sodom Gomorah, ari maya Noah kelia ari nya majak datai ke sehari tu kitai meda iya nya nyadi. Nyadi utai tu menyadi alam Tuhan, anang kitai ngereja nya. Lebih agi penemu ke pasal Bup Kudus, ajar iya ke nyelai, ajar iya ke nadai diajar orang Adventist, nadai diajar ba Bup Kudus bala menyadi alam Tuhan, bejimat bekelimat meh kitai. Anang kitai nitih jaku orang ngelebu ngapa. Anang kitai meda ba YouTube ba Facebook utai nya betul asai iya diajar orang kitai nitih tang iya nya nadai sepenemu enggau Bup Kudus. Nyadi bala menyadi alam Tuhan kitai enda tau enda nyidi. Amat pen utai nya diajar ba YouTube ba Facebook tang enti utai nya enda sepenemu enggau Bup Kudus. Enda setipak enggau Bup Kudus, utai nya nadai betul. Lebih agi kemaya hari diatu, mayuh ajar ngenangka pemakai, ngenangka ni hari iya ke kena kitai nyembah Allah Taala. Kitai patut meda ba Bup Kudus ni hari iya ke patut kena kitai nyembah Allah Taala. Ni utai ke dipatut diempa kitai, iya nya ba buku Adat Lewi. Bagi 11 dia terang amat madah ngagai kitai. Anang kitai nitih ajaran tesat ba alam pengidup kitai. Enti ajaran nya baka ku aku tadi amat iya manah didinga, amat iya betul asai iya dipeda kitai ba YouTube ba Facebook. Tang enti iya nadai setipak nadai sepenemu enggau Bup Kudus, utai nya salah. Bala menyadi alam Tuhan. Ari nya tadi, awakka pengidup kitai nitihka pengawa Jesus. Awakka kitai nitih Bup Kudus ba pengidup kitai. Awakka kitai majak kering ba pengarap kitai. Awakka kitai mansang ba alam pengidup kitai. Anang kitai anyut ketegal dunya kitai kemaya hari. Anang kitai anyut ketegal utai nya nyamai didinga, manah didinga. Tang utai nya nadai nitih Bup Kudus ba alam pengidup kitai. Nyadi iya ke pengujung inya nya, iya nya madah mupuk ngagai Jesus di luar kem. Reti iya nya enti kitai meda orang Israel kelia munya, ba tengah-tengah bala sida nya diau iya nya bisi Kaaba, iya ke endur bala sida nya nyembah Allah Taala. Reti iya nya Allah Taala iya ke dulu ba alam pengidup bala sida nya. Iya nadai ngengkahka Kaaba din ba tisi kemah bala sida nya nadai. Tang dini Allah Taala ngasuh bala sida nya ngaga kemah? Ba tengah bala sida nya diau. Reti iya nya enti iya baka nya dini bala kita ngengkah Tuhan Jesus ba alam pengidup kitai. Dini kitai ngengkah Allah Taala ba alam pengidup kitai. Aa. Mayuh kitai madah, oh aku nurun ke gerija semadi enda meh guru. Aku nurun ke gerija laban nitihka orang. Nadai jaku nya ba alam pengidup kitai. Kaul kitai nembiak Allah Taala orang Kristian ukai baka nya. Tang kitai ngengkahka Jesus dulu ba alam pengidup kitai. Anang kitai ngasuh Jesus din jauh. Anang kitai ngamahka kemah baka orang Israel kelia, tang bala sida nya ngangkat kemah nyadi utai ke endur bala sida nya minta ngampun ari Allah Taala, reti iya nya baka nya meh kitai. Kitai patut ngengkahka Jesus dulu, awakka penguji penusah, awakka dosa iya ke udah digaga kitai, kitai minta ngampun ari Allah Taala, awakka ninting hari pengidup kitai meruan, pengidup kitai tuchi belama ba alam pengidup kitai. Laban ba dunya, utai ba dunya sigi nyamai meh. Utai ba dunya sigi ngasuh kitai rami meh. Tang ba alam pengujung kitai ni iya ke deka kitai. Nitih Jesus ke nitih dunya labuh alam dunya ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, laban Jesus udah mati ba kayu salib. Laban Jesus udah mati ba kayu regang, ngampunka penyalah dosa kita enggau aku. Enti Jesus udah mayar dosa, enti baka kambin domba bedus suba, chapi iya nya Darah jelu tu tadi ngampunka penyalah dosa orang Israel. Darah Jesus udah siuh ba kayu regang mayar utang dosa kitai. Baka ni kita enggau aku? Patut iya kitai ngengkah Jesus dulu ba alam pengidup kitai. Awakka kitai bala menyadi alam Tuhan sama-sama nyadi nembiak Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai, ringkasan Sekula Sabat kitai ke minggu tu iya nya madah ngagai kitai majak rindu ke diri menyadi alam Kristus. Pelajar kitai ke minggu tu awakka iya nya sama-sama ngangkatka kaul kitai enggau Allah Taala ba alam pengidup kitai. Aram kitai besampi. Terima kasih Allah Taala laban nuan udah meri timpuh tu kena kami ngelansa ke pelajar Sekula Sabat ba Sabat iya ke 13 kuarter iya ke terubah ba alam taun 2022 tu. Terima kasih Allah Taala laban nuan udah mending enggau ninga sampi kami laban kami nyerah sampi alam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Selamat Hari Sabat sereta bertemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah iya ka dikenataika Pastor Lawrence Bani, kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Pastor Sabat Tusit. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami, Iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke bekuasa, ti ngaga langit enggau dunya, ti meri seput pengidup ngagai kami mensia. Baka ke pagi tu Tuhan, kami berasai gaga ati, kami berasai lantang ati Tuhan, kami ulih datai nyembah Nuan ba hari Sabat ke tuchi ke kudus tu. Lalu kami nyerahka mega perpuluhan persembahan kami enggau dana-danai ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka Nuan Tuhan merekatka iya, awakka semua utai tu diguna dikena kami ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu. Awakka iya mega nyadika saluran berekat ngagai bala kami iya ke nguna hal tu. Terima kasih Tuhan berekat ke bala kami iya ke udah meri tu, lalu kami besampi mega ngagai bala kami ke bedau muka ati dalam pengawa tu Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan terus berekerja dalam pengidup sida iya. Ampun dosa kami Tuhan dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala kaban aku iya ke bisi enggau kitai dalam program Hari Sabat ke pagi tu. Nyadi kitai meri mulia puji ke Tuhan laban sehari tu kitai ulih ninga jaku iya sekali agi. Enggau kitai ngepun ke nya dulu kitai minta Tuhan merekat pengawa kitai ke pagi tu aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami ke diau di menua surga, pagi Hari Sabat tu Tuhan. Kami ngangauka nama Nuan, ba Nuan Petara. Iya ke patut disembah, patut dipuji, patut dikemuliaka kami. Tegal Nuan iya ke udah meri pengidup ke kami ngelama tu nyentukka sehari tu kami ulih ngintu Hari Sabat Nuan. Beri Roh Kudus Nuan Tuhan ngambika ulih nyaup kami ngeretika utai ti ka pelajar kami pagi tu ngambika iya tau nyadika bekal pengidup kami Lalu mai kami lebih semak ngagai Nuan tu dipinta kami dalam nama Jesus, Tuhan enggau Juruselamat kami. Amin. Nyadi enggau kitai mungkal ke pelajar kitai pagi tu aku mai kitai muka ngagai bup Pemandang bagi dua enggau ayat empat. Pemandang dua ayat empat tang aku bisi jaku ngelaban nuan, nuan udah ngelengkaka pengerindu nuan ti keterubah. Ko jaku ayat nya. Nya alai, ko ayat Hebrew dua ayat satu, kitai enda tau enda bebendar agi bepegai ba ajar ti udah didinga kitai, ngambika kitai enda limpang ataupun ngambika kitai enda rarat ataupun enda anyut ari jalai ataupun ari pejalai kitai. Siku orang ke benama Edmund Burke madah, jarang orang ngambi siti singkang besai ari pengidup ti lurus sereta badas. ngagai pengidup ti bingkuk sereta jai. Biasa iya kenu ku iya orang ngepunka pejalai ngagai penyai berengkah enggau singkang ke mit nuju tempat kini iya ke enda entu patut dituju iya endur iya ke petang-petang mimit. Lalu dalam pejalai iya ke belubah tadi enda entu berupai da peda mata orang ke ngelingi iya. Nyadi datai ke ba hari siti, orang tu pin lalu enda berasai iya nengah jalai ke dititi nya tadi. Lalu dia iya lalu tetemuka pengidup diri udah balat dibalut pengamah enggau penyai uhh enda berasai. Enti kitai meda chunto ari Bup Kudus, sida iya ke bansa tu, iya ke terubah dipeda kitai ditu, iya nya Samson. Enti kitai macha pasal Samson tu dalam bup Pengulu. Pengulu bagi ke enam bagi ke tujuh nyau ka semua orang nemu cherita pasal Samson tu. Samson tu Siku nembiak ke udah dipilih Allah Taala ari mit sampai besai, pengidup iya endang udah diserahka ngagai Tuhan. Lalu iya pun ngepunka pengidup iya enggau Tuhan tiap-tiap pagi. Lalu sepanjai hari iya begulai enggau Tuhan. Lalu iya mega nutup hari begulai enggau Tuhan mega. Tang mupuk belubah-lubah, Samson pin berengkah besulu enggau penyai. Lalu mimit ke mimit, penyai pin tama ke dalam pengidup iya. Lalu dalam bup Pengulu bagi 16 ayat 20, kitai macha siti ari ayat ti pemadu ngenyinuka ati kitai dalam Bup Kudus. Ayat nya madah Samson enda nemu Tuhan udah ninggalka iya. Pemadu sinu enda iya? Samson udah chukup balat dibalut dosa. Datai ke Tuhan nyau enda tan agi begulai enggau iya. Tuhan pin lalu ninggalka iya. Lalu Samson ke dulu suba orang ke kuat ke Allah Taala nyau nadai agi sensitif ngasaika pemisi Tuhan enggau iya. Datai ke lebuh Tuhan ninggalka iya, Samson enda nemu diri udah ditinggalka Tuhan. Chunto ti kedua, iya nya Raja Saul. Mata panas pegari dalam pengidup Raja Saul tu. Lalu kitai meda langit iya biru. Nadai remang siti pin. Pun pengidup iya chukup tampak lebuh iya berengkah nyadi raja orang Israel. Tuhan rinduka iya, lalu iya mega rinduka Tuhan. Tang belubah-lubah, iya nguing ke belakang iya ngagai Tuhan, lalu mua hari pin berengkah betugung da langit. Dulu tadi tampak biru diatu chelum. Ujung-ujung, iya nyau enda ulih meda mata panas agi. Laban ko Bup Kudus, Tuhan mega udah ninggalka iya. Lalu Bup Kudus madah Saul udah labuh jauh ke baruh nyentukka iya nyau ngelawa bumuh dukun kini ku jaku kitai diatu dalam ba siti menua ke benama Endor. Nama kebuah iya kin? Laban Tuhan udah ninggalka iya, nya kebuah iya ngagai bumuh tu minta saup ari kuasa antu. Laban roh antu iya ke udah nguasa bumuh nya, lalu roh antu mega udah nguasa pengidup Raja Saul. Nya meh penyauh orang iya ke udah ninggalka jalai iya ke bendar tauka jalai Tuhan. Nyadi ukai singkang ke besai sekali singkang ke besai mai kitai rari ari pengelurus ke ngujungka kitai tu tadi lalu datai dalam penyai iya ke terubah suba dikenangika kitai. Tang singkang ke mit nya iya ke deka mai kitai limpang ari Tuhan. Engka beketu meh utai ti udah nyadi. ngagai eklisia ataupun gerija di Epesus. Ayat ke dibacha kitai tadi dalam bup Pemandang bagi dua. Enti kitai macha ari ayat satu ngagai lima, lebuh Jesus merening ngagai eklisia ataupun gerija Epesus tu, iya meda mayuh utai ti manah dalam gerija nya. Uji dinga kitai enti kitai macha tiga ayat keterubah dalam Pemandang dua ayat satu ngagai tiga. Tu ko jaku Tuhan, Tuliska ngagai melikat eklisia di Epesus, Tu jaku ari iya ti megai tujuh igi bintang ba jari kanan iya, lalu bejalai ba tengah-tengah tujuh iti penuduk lampu. Ayat dua, Aku nemu utai ti dikereja nuan, pemendar nuan bekereja, pasal ati nuan ti liat sereta tan. Aku nemu nuan enggai meda orang ke jai. Nuan udah nguji orang ke ngumbai diri rasul tang ukai. Lalu nuan udah nemu sida nya orang ke bula. Aku mega nemu nuan liat ati natka pemerinsa ketegal nama Aku, lalu nuan enda kala mantul. Kati deh, enda ka jaku nya chukup manah muji sebuah-sebuah gerija? Tentu temegah amat kitai neh enti Jesus bejaku pasal gerija kitai baka nya enda iya. Tang Jesus enda badu dia jaku iya. Iya nampung jaku iya baru dalam ayat keempat munyi tu, Tang Aku bisi jaku ngelaban nuan. Nuan udah ngelengkaka pengerindu nuan ti keterubah. Pelaba aku, sida ke ngelengkaka pengerindu sida ti keterubah nya ukai utai ti nyadi dalam siti singkang besai tekala nya pia iya. Ukai sida iya bisi ari siti temu ngenyit mutus enggai agi rindu ke Tuhan. Enggau enda berasai utai tu nyadi belubah-lubah dalam pengidup sida iya. Ari terubah iya pengerindu sida ke Tuhan sigi besai sereta galak nyentuk ke mayuh orang tetarit ngagai gerija maya nya. Khutbah tauka ajar dalam gerija maya nya chukup manah diberi lalu mayuh utai manah nyadi di dalam gerija. Lalu berita pasal penaluk sida iya ngagai pengarap ke Tuhan taja pin kena perinsa, kena keduan, kena kelese ke orang udah tampak didinga orang kulu kili jauh enggau semak. Tang nyau ke lama-lama iya, sida ke rajin besampi ngelama tu nyau belubah-lubah ngetu besampi. Sida ke selalu meri mayuh nyau badu agi meri. Sida ke selalu nginjil rajin ngelama tu nyau badu nginjil. Lalu pengujung iya, lebuh Jesus merening ngagai eklisia nya iya madah, Aku bisi jaku ngelaban nuan. Nuan udah ngelengkaka pengerindu nuan ti keterubah. Nyadi pagi tu aku bisi tiga iti tanya ti diasuh aku diperundingka kita pagi tu. Aku bisi macha tanya ke nombor satu, nama reti pengerindu ti keterubah nya? Nama reti pengerindu ti keterubah nya? Aku bisi macha pasal jaku siku orang lebuh ke ngenang pengerindu iya ti keterubah kelia. Iya ngenang seduai pangan indu iya bejalai lebuh lemai hari bepegai jari nengah jalai ti dirintai enggau kayu-kayu enggau bungai-bungai nisi jalai. Lebuh ke bejalai nya seduai beangan-angan ke pengidup seduai begulai Dudi hari, seduai beangan-angan ke diri diau ba siti rumah ke likun. Chukup ungkup seduai aja din jauh ba tisi langit biru. Lebuh ditanya pasal duit ke deka kena seduai beridup, Seduai nyaut enggau muntang aja, ko seduai. Kami deka beridup ngena pengerindu aja. Nadai duit enda ngachau. Aa nya meh gaya pengerindu ti keterubah nya enda iya. Iya rindu ke objek tauka utai ti dikerindu ke iya enggau enda belampung ati. Tu meh dua orang ti amat-amat udah dilamun pengerindu. Nya meh pengerindu ti terubah iya mai nuan ngagai Tuhan. Nya mega pengerindu ti diasaika nuan lebuh nuan meda regang Jesus dalam reti regang nya ke bendar. Iya nya lebuh nuan sedarka darah Jesus iya ke udah siuh ketegal dosa nuan, lalu nuan dilamun pengasih iya ti pemadu besai, lalu nuan pin nyadi anak Allah Taala lalu ngasai ke pengampun Tuhan dalam pengidup nuan. Ha, nya meh pengerindu ti keterubah. Pengerindu ti keterubah nya mega meda gunung penanggul baka munggu ti minta tiki. Pengerindu ti keterubah nya mega meda sungai penusah enggau pengirau ti deka datai ke dalam pengidup. Lalu bejaku munyi tu, Nadai mesa sungai nya disemerai kami duai Tuhan. Pengerindu ti keterubah nya meda batu ke endur kaki kitai besangkut, baka batu endur kitai nyingkang katas ti ngayanka kuasa Allah Taala. Pengerindu ti keterubah nya ngangau, Beri aja kami gunung ngambika kami ulih niki iya. Beri aja kami sungai ngambika kami nyemerai iya. Beri aja kami utai ti patut dikereja kena ngayanka pemesai pengerindu Allah Taala enggau naka penguat Tuhan dalam pengidup kami. Aa nya meh reti pengerindu ti keterubah nya. Tang pengerindu ti kerubah nya mudah diserang. Iya mesti dijaga kitai selalu. Lalu iya mesti dikuatka ataupun ke dikeringka kitai selalu. Laban pengerindu, enti iya pengerindu ke amat, enda iya chechamang ngunjurka jari iya lalu mantu orang iya ke beguna bantu taupun orang iya ke dalam penusah. Pengerindu ti keterubah bansa tu tadi nya pengerindu iya ke enda ngerunding diri tang iya sanggup meri diri sepenuh iya enggau abis lengis ngambika pulai nyadi berekat ngagai orang bukai. Kitai meda dalam Bup Kudus, Rasul Paul, iya meh chunto ti engkeman amat ke pengerindu ti keterubah baka tu. Paul sedarka diri berutang semua utai ba Allah Taala. Beulang kali iya madah, Aku tu orang ti pemadu jai ari semua orang ke bedosa. Aku enda patut dikumbai rasul. Suah amat iya jaku munyi nya. Iya nemu sereta ingat sapa iya enggau nama utai ti udah dikereja iya dalam pengidup iya dulu suba. Lalu ati iya penuh pengandal ke Allah Taala ti ulih rinduka orang ti chukup jai baka iya nya. Lalu lebuh iya berundingka semua utai nya, iya ngumbai diri berutang besai ba Allah Taala. Lalu iya mega berutang ba orang bansa Judah enggau orang bansa Gerika, lalu berutang mega ngagai orang bansa bukai. Enggau jaku bukai, laban Allah Taala udah chukup rinduka iya, iya diatu berutang besai ngagai Allah Taala ngambika iya bekunsika pengerindu Allah Taala nya ngagai orang bukai. Pengerindu ti keterubah ti pemadu manah nya udah ngujungka Rasul Paul nulis jaku ti pemadu manah dalam bup Rome ataupun ayat Rome semilan ayat satu. Iya ke munyi tu, ku iya, Aku bejakuka pasal utai ti bendar dalam Kristus. Aku enda bula. Ati aku ti beresi diiring Roh Kudus lebuh aku besaksi. Madahka penyinu enggau penusah ati aku, laban manah agi aku kena sumpah. lalu diseraraka ari Kristus ketegal bansa aku empu, ketegal kaban belayan aku empu. Bisi nuan ninga redup jantung Paul? Bisi nuan ninga utai ti kenu ku iya ditu? Iya rindu amat ke Allah Taala, ku iya, lalu rindu amat mega ke mensia ke sama baka iya. Nyentuk ke iya sanggup kena sumpah lalu dibuai ngagai neraka enti nya chara ulih nyelamatka sida sama mensia. Chunto kelimpah ari Paul iya nya Moses. Moses mega besampi munyi enggi Paul nya tadi ba padang puang kelia. Udah bekau orang Israel ke angkat ngelaban Tuhan. Kitai tau macha jaku iya dalam Pemansut 32 ayat 31. Moses lalu mansang baru ngagai Tuhan lalu ku iya bejaku enggau Tuhan, Orang tu udah balat amat bedosa. Sida udah ngaga siku petara ari emas lalu nyembah iya. Ampun sida. Tang enti nuan enggai, awakka nuan muai nama aku ari bup nuan. Enggau jaku bukai, Moses madahka pengerindu iya ke Tuhan chukup besai, enggau pengerindu iya ke bansa iya mega chukup dalam, nyentukka iya sanggup nyadi pengganti sida. Buai aja nama aku ari bup nuan, tang ampun meh sida, ku enda ku iya. Aa nya meh kualiti pengerindu ti keterubah, pengerindu ti enda ngerunding diri. Tanya kitai ti kedua, baka ni nuan tau lenyau utai ti ngemanah pengerindu keterubah nya? Baka ni nuan tau lenyau utai ngemanah pengerindu ti keterubah nya? Asai aku, kitai deka ngibun iya enggau chukup manah enda iya? Selalu nentuka iya enda lenyau. Tang taja baka nya, kitai tau lenyau pengerindu nya mega. Kekadang iya temu lenyau, temu lesap pia aja enggau enda sedar. Tang baka ni iya tau nyadi baka nya deh? Aa aku deka nyebut sekeda chara kitai tau lenyau pengerindu ti keterubah nya. Dalam Injil Matthew, Jesus bejaku pasal pengujung dunya. Lalu tu munyi jaku iya dalam Matthew 24 ayat 12. Lalu laban penyai deka nambah-menambah, mayuh orang enda agi rinduka pangan diri, tauka pengerindu mayuh orang deka nyadi chelap. Ku ayat 20 Matthew 24 ayat 12. Kati bisi dininga jaku nya tadi? Ah nya meh chara dosa bekereja dalam pengidup kitai. Ukai merejuk terus ari pengelurus ngagai penyai, tang siti singkang ke mit belubah lubah singkang kitai nya. Lalu lebuh penyai nyau nambah menambah, Dia deh pengerindu ti dulu suba angat, pengerindu iya ke suba idup, pengerindu ke suba iya ke manah, diatu nyau berengkah nyadi chelap. Baka bara api ti kediri aja lalu enda begulai enggau tugung api ke bukai. Jampat agi bara api nya padam enda lama udah nya. Ha, tu meh bahaya iya. Lalu utai ke tau nyadi, lalu empas iya ke datai ari penanggul penyakit covid iya ke udah lebih dua taun nyu masuk tiga taun tu uhh ngachau kitai nutup gerija ke ngujungka kitai nyau enda ulih datai ke gerija. Kitai nya tadi baka bara api nyu ngachir kin kia ngati kediri. Lalu bara api iya ke kediri nya jampat amai tau padam. Nyangka bahaya ke bansa nya tau mega nyadi dalam pengidup kitai ketegal kitai lama amai udah enda nurun ke gerija, pengarap kitai pin tau padam. Pengerindu kitai keterubah nya tadi nyau nyadi lembap. nyau nyadi chelap. Nya meh kebuah aku bekunsi ke jaku ayat nya pagi tu ngagai kitai. Nyadi Bup Kudus suah ngena kaul laki bini dikena manding ke tu. Dua iku orang betemu lalu labuh pengerindu, seduai ngambi masa begulai enggau pangan diri berandau bekunsi ke pengadang enggau mimpi seduai ungkup seduai dudi hari lalu lebuh seduai nyau beperara. Seduai selalu berundingka pangan diri lelengau amat ati deka begulai baru. Pengerindu seduai jampat tumbuh sereta ngerembai. Udah nya seduai pin jadilah melaki bini. Seduai pin ngurung diri dalam siti gelembung pengerindu, lalu ko seduai, Kami deka idup begulai selama-lama iya, lalu pengidup kami deka chukup lantang dalam pengerindu tu. Tang meh dalam pengidup kitai tu, kitai bisi Pengawa ke enda tau enda dikereja kitai enggau ngiga duit. Kitai mega bisi tanggung pengawa bukai ti enda tau enda ditanggung kitai. Lalu nya ngujungka stres datai iya ke enda tau enda ditapi pengidup kitai. Aaa bisi mega maya kitai tu tadi beserekang penemu enggau pangan diri, bisi mega penanggul bukai nyadi dalam ruang bilik. Lalu ngujungka penyarut datai dalam ruang bilik kitai. Nyadi semua utai tu tadi tau amat nating kitai nyentukka kukun iya tu tadi nyadi siti pemerat iya ke nyau pedis deka dema ataupun ditangungka kitai. Lalu nya mega tau mai ngujungka kaul pengerindu kitai dikachau ataupun balat. Kena keruga. Munyi leka lagu siku penyanyi ko iya nanya. Nadai orang diau begulai agi pia? Nya ku pengujung iya. Kira ke baka nya meh utai ke udah nyadi ba gerija eklisia. Eklisia Epesus ke dulu suba dikenang kitai dalam ayat pagi tu. Sida ngembuan mayuh amat utai ti manah-manah. Tang taja pia, sida udah ninggalka pengerindu sida ti keterubah. Nyadi, utai ke baka nya tau mega nyadi dalam pengidup kitai. Enti iya udah nyadi, ha, tu datai ba tanya ti ketiga. Baka ni ko nuan deka tetemuka pengerindu ti udah lenyau nya dah? Ti iya udah lenyau ari pengerindu pengidup nuan, baka ni ko deh ngiga iya pulai baru? Dalam Pemandang bagi dua ayat lima, Jesus meri kitai chara ti muntang sereta terus. Ko iya, Kingatka penyauh nuan udah labuh. Nesal ati ke dosa nuan, lalu kereja pengawa ti terubah dikereja nuan suba. Ha, nya jaku ajar Tuhan pagi tu. Enggau kitai ngiga baru pulai pengerindu ti keterubah suba. Kati nemu nuan dini alai utai ti udah lenyau ari nuan nya diau? Dini alai nuan ninggal kia deh? Dia meh iya diau. Baik ke nya kunchi kerita kini, cermin mata kini, uhh nadai temu nuan. Dini endur iya diau? Dini alai nuan ninggal kia tadi? Ha, dia meh iya diau. Enti nuan ingat ke dini nuan udah ngena utai nya ke penudi iya, ha, dia meh nuan deka tetemuka iya baru. Lalu baka nya mega senentang pengerindu nuan ke Allah Taala. Enti nuan udah lenyau pengerindu nuan ke Tuhan, sangka meh dini alai iya diau. Dini alai nuan ninggalka iya suba. Dia pia ka ka ditemu nuan baru. Tu meh utai ti ko Jesus dalam ayat nya tadi. Iya madah, enti nuan udah lenyau pengerindu nya, kingatka dini endur ti penudi nuan bisi iya suba. Lalu kin meh nuan, dia nuan deka tetemuka iya baru. Kati nya lebuh nuan dalam gerija kini nuan tetemu kia suba? Kati nya benung nuan betapi enggau penguji lebuh nuan ngasai? Ke kuasa besai ari Tuhan ke datai ngeringka nuan, lalu nuan ulih ngelaban sereta ngalahka penguji nya? Dini alai ti penudi nuan kena tetegu ati laban pengasih besai ari Allah Taala? Dini aja tempat nya? Enti diatu iya udah lenyau ari nuan, pulai kin baru. Dia pengerindu nya deka bisi ditemu nuan baru. Nama kebuah? Laban Tuhan enda nginsit. Iya selalu semampai nganti nuan pulai baru lalu keran deka bekaul, bekelala baru enggau nuan begulai enggau Iya. Ti kedua, Jesus madahka chara kitai ngereja iya. Ku iya, Nesal ati ke dosa nuan, lalu kereja pengawa ti terubah dikereja nuan suba. Leka jaku nesal nya, nya meh leka jaku ti balat enda dipedulika ataupun enda dikibuhka dalam Bup Kudus. Lebuh John Pemaptisa berengkah berkhotbah, leka jaku ti keterubah pansut ari mulut iya iya nya nesal. Lebuh Jesus ngirum sida 70 iku Rasul bejalai dua-dua iku. Leka jaku ti keterubah pansut ari mulut sida nya meh, Nesal! Bacha nuan jaku sida nabi-nabi dalam Bup Kudus. Genap kali sida bediri ba mua bansa Israel ti degil keras ati ngelaban Tuhan, sida bejaku dalam kuasa Allah Taala lalu merintah ataupun mesan mensia ngambika sida iya mega nesal. Nyadi leka jaku nesal tu leka jaku ti keras lalu iya bisi mayuh reti. Lebuh nuan nesal, nuan meda berapa jai dosa nuan nya. Lalu nuan Enda besangkalka dosa nya. Nuan enda nyalah orang tauka utai bukai. Tu penyalah nuan empu. Nuan ti udah ngereja iya, lalu nuan deka betanggungjawap ke dosa nuan empu nya tadi. Lalu penudi iya, nuan datai ngadap Tuhan enggau enda bepura-pura lalu madah ngagai iya, Tuhan, aku enda ulih ngema utai tu. Tu kelalu berat, enda alah dema aku. Lalu Tuhan deka nyaut, Selamat pulai ke rumah anak aku. Iya pen nyapai ma nuan ke berat ko nuan nya tadi, lalu panggai ke iya ba bau iya empu, lalu ngema nya ke nuan. Ha, nya meh maya nuan berengkah nyadi suman. Lalu pengerindu nuan ki terubah dulu suba iya ke udah lenyau nya tadi deka datai baru ngagai nuan. Bisi utai nyelai pasal bandar ti nadai agi diwan mensia. Ko jaku English ghost town. Bandar antu tauka bandar tembawai meh nya ku jaku kitai. Lebuh nuan bejalai nengah jalai ba bandar antu nya tadi, nuan asai ke ulih ninga munyi pengidup orang ke bisi dia dulu suba. Tang bala rumah ke dia endang udah puang sereta sunyi, semina degir-degir dia nyadika pengingat ke pengidup ke nadai agi dia. Bulan beganti bulan, taun beganti taun, mayuh agi rumah ke dia tadi nyau runtuh, mayuh agi babas nyau tumbuh, mayuh agi jelu datai lalu diau ba temawai rumah dia. Temawai bandar baka tu nyadika saksi ti nunjukka sebarang utai ti udah puang, iya ke ditinggalka enda dikibuhka agi, udah tentu deka ditinggang pengerusak enggau pemati. Semadi meh utai ke puang nya diisi penuh baru. Dalam jerita sempama rumah ti puang, Jesus madah ngagai kitai enda umbas enti mensia dilepaska ari kuasa Sitan aja. Pengidup iya mesti diisi penuh oleh Roh Tuhan. Laban enti enda pia, Sitan deka datai baru lalu ngisi penuh rumah nya baru iya ke puang nya tadi. Baka bandar antu ataupun temawai nengeri ke bansa nya tadi, enti mensia enda diisi penuh ulih pengidup dalam Kristus Jesus, dia deh iya deka diisi penuh ulih utai bukai. Lalu pengujung iya mai pengerusak enggau pemati. Nya meh kebuah kitai balat beterima kasih lebuh kitai ninga jaku Jesus iya ke madah, Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat. Pengidup ti diisi penuh baru enggau pengerindu Allah Taala ti belipat-lipat. A Nya meh jaku semaya Tuhan ngagai kitai pagi tu. Pengerindu kitai keterubah iya ke udah lenyau. Pengidup kitai ke baka rumah temawai ke udah ditinggalka puang. Enda tau enda diisi baru enggau pengerindu Allah Taala, enggau pengasih Allah Taala ataupun pengerindu ke Allah Taala. Laban enti enda pia, kuasa bukai deka datai lalu ka ngerusak pengidup kitai. Nya alai kitai tu tadi enda tau pulai baru, enda tau enda pulai baru ngagai pun jalai iya ke endur kitai tetemuka pengerindu Tuhan Allah Taala. Lalu Jesus pagi tu madah, Aku datai deka meri kita pengidup ti belipat-lipat nya. Nya jaku semaya iya. Kati deh? Ka nuan, kati ko nuan enggau jaku semaya Tuhan nya pagi tu? Ka nuan nyaut jaku Tuhan nya? Enti nuan Tuhan datai meri aku pengidup ti belipat nya, aku deka ke pengidup nya pagi tu Tuhan. Saup meh aku, lalu beri meh ke aku pengidup nya pagi tu. Nya patut nyadi sampi semua kitai pagi tu, awakka pengasih enggau pengerindu Tuhan ngisi kitai penuh baru, ngambika pengidup kitai tau nyadi belipat-lipat dalam Tuhan taja pin kitai betapi enggau semua macham penanggul ke nyadi dalam pengidup kitai diatu. Tuhan merekat kitai semua. Aku rindu ka reta serga Dianti ku ila di seberang jauh din Endur ti manah. Taala Apai kami ti diau di menua surga. Pagi hari Sabat tu Tuhan kami meri mulia enggau puji ngagai Nuan laban Nuan udah merekat kami lalu meri kami peluang ninga jaku ajar Nuan pagi tu. Terima kasih laban Nuan udah meri kami pengerindu nya ari pun asal suba. Taja pin kami tau lenyau pengerindu nya, Tuhan besemaya deka meri pengerindu nya pulai ngagai kami. Nya alai pagi tu Tuhan, kami muka ati kami sekali agi. Kami ingin ke pengerindu Tuhan iya ke asal suba. Ngambi ke nya tau digerak baru dalam kami, diidup ke baru dalam kami. Awak ke bara api pengidup pengerindu kami enda padam, tang tau nyadi mau sekali agi lalu beapi-api ke Nuan dalam pengidup kami. Terima meh kami pagi tu Tuhan, isi kami penuh enggau pengerindu Nuan, ngambika kami ulih ngasaika pengidup iya ke belipat-lipat munyi ti udah disemayaka Nuan. Tang ukai nyadi kediri empu, tang semina di dalam Jesus Kristus. Awakka kami Tuhan ngaduka kaul kami semua enggau Nuan berengkah ari sehari tu. Tu meh ke dipinta kami dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai bertemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merkat ke kitai semua.